Kuruluş Osman'ın bu 5. sezonu ve yıllardır seyircinin beklediği şey Osman Bey'in devleti kurmasıydı. Artık Osman Bey emin adımlarla geldiği bu yerde devletini ilan edecek. Yol neredir? Kızıl elmayadır. Menzil neredir? Şehadetedir. Vuslat kimedir? Vatanadır. Vatan neredir? Cümlecihandır. Bizi her çarşamba çok büyük sürprizler bekliyor. Bu çarşamba da öyle. Şimdiye kadar çektiğimiz bütün bölümlerde hikaye o kadar kuvvetleniyor ve o kadar çatışmalarıyla genişliyor ki Osman Bey devletini kuruyor evet ama tarihte olduğu gibi 4 sezondur mücadelesiz hiçbir şey olmadığı gibi bu kuruluşta da büyük bir mücadele örneği gösteriyor. Çatışmalarıyla, kahramanlarıyla, yanındakilerle, atlarla, bütün hatunlarla, sultanlarla büyük bir çatışmayla beraber bu devleti kuruyor. Gökdoğan prenses avrat eden de Roma ordusu emrimize girecek. Oluk oluk Türk kanı akacak. Prenses Maria, İlhan emirlerinden Görklü Han'la evlendirilmek istenir. Her şey Roma'nın dirilişi için. Yüce İsa'nın ruhu bizimle. Beyim, bu evliliğe mani olmazsak 2 dağ arasında erir gideriz ha. Düşmanların birleştiği, Bizans'ın ve Moğol'un giderek güçlendiği, üzerimize geldiği bir bölüm bizi bekliyor. Heyecanı, aksiyonu bol. Bakalım biz de merakla, heyecanla bekliyoruz. Onları topyekun yok edeceğiz. Osman artık benim düşmanımdır. Bu bölüm Osman Bey'in devleti kurmak için attığı en büyük adımlardan birini izleyeceğiz. Ayrıca yeni karakterlerimiz de var, yeni akslar çıkıyor. Biz çok heyecanlıyız, izlemeye devam edin.